بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يا إخوتي يا أخواني roduuwa'ya diinete gambooshshe woyim diinete bayicho uno yitinanni roduuwa'ya wo'munku lowohano ikko shiima aaliimano ikko tamaare tamaarsiisaanchono ikko wo'manka Maganu salaamtinni assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu yeemmo'ne. Xayyib albi darsubba giddo hadiissa arba'iinu nawawiyyi giddo fultino hadiisubba shiimu shiimunni la'nanni sa'noommo yaa. Walillahi alhamdu wal minna Maganoho galatu iillosina techo kayinni ha'ne ha'ne marre lamalki hadiisira iillinoommo yaa. Lamalki hadiisi mayaanno alhadiisu saabi' addiinu nasiiha diinu nasiiha yaanno hadiisi lamalki hadiisira iillinoommo yaa. Diinu nasiiha yaa mayaate? Diine umise seejjote yaate. Ayera seejjo ikkitaa? Magarii seejjo ikkitaa? Hiittooti seejjo ikkitaa yaannoha majammarunni hadiisa nabbambe ka'ne la'neemmotiya. طيب بسم الله عن أبي رقية تميم بن عوس الداري رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين نصيحة قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله والأئمة المسلمين وعامتهم رواه مسلم kun hadiisu diine umise yaa seejjote diine yaa seejjote yaannoha shiimunni la'nenummoro diinete yaa mayaate diine diine yineemmo woyte woy iminetete yinannirichi arawinyu qaalinni diini yaannorichi lamunniiti beehame afamannohu yaa diini yinanni su'mi diinete yinannirichi qaalu umisi diini yaannohu lamewaati beenkesi la'neemmohu yaa hakkuu giddo lemisaale diinul amalinna diinul jazaa'i yinannirichi no. Ahu lemisaale diinul jazaa'i yinanniha la'nummoro maaliki yawmiddiin yawmiddiin yawmal jazaa'i yawmul qiyaama yawmiddiin bima'ana addiin yaji woyim diini yinannihu daanno qiyaamate barra ajire afi'nanni su'ma haare kae daaranno dandaanno yaa. Kowiicho ko hadiisi giddo diini yee dayinohu kuni mayinniiti diinal amali yinannihuraati. Kowiicho diinal jazaa'i woyim ikkikkinni diinal amaliiti haare dayinohu. Lemisaale waradiitu lakumul islaama diina yaa. Isliminnitu hamaanoote ki'nera baxummo'ne ay diinal amal muraadu bihi kowiicho yaa mayaate diinal amal yaate. Inna an abi ruqayya ruqayya yinannihu Tamiim ibn al-Aws ad-Daari yinannihu meya beetto su'minniiti kuniya woshshaminoho yaa. Lowo yannara kuniya woshshinannihu labballu su'minni ikkanna mittu mittu mikiniyaatinni meyate su'minnino woshshamanno yaa. Lemisaalete gedera Abu Hureyra umosi la'nummoha ikkiro Abi Hureyra yinihu su'misi Abu Hureyra dikkino yaa Abdurrahmaaniiti. Kayinnina Abu Hureyra mayineeti woshshinoonnisi? Abu Hureyra yinanni kuniyyanniiti woshshinoonni. Hureyra yaa basu basunni woyim demmet woyim basunni Basunniiti kuni ya aasira dandiinoonnihu ya. Kuni maati hakku lemisaale kuni ya uunannihu lowo lowohunni egennamate dandiinorichinniiti aara uunara dandiinanni. Lemisaale Ruqiyya yinanniti beetto heedhasira dandiitanno. Hattee beettonni lowo manni baacho egennaame ikkituha ikkiro Abbaa Ruqiyya yine egenninannisiha. Mina labballuno hoogisiha ikkiro meyaati calla ilantuha ikkiro meyaate su'minnino kuniya woshshinanniya. Na lowo lowo yannara kayinni kuniyate yinannihu labbaahu su'minniiti woshshama egennamannohu ya. Radiyallahu Awsini Daari yinannihu gosansaati. Hattee gosa giddonni afaminoha ikkinohu radiyallahu anhu Maganu baxosina anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam nabiyyichinke nabiyyaho Allahu salaamti aanansa ikkona qaala yiya addiinu diinete yinannirichi iminetete yinannirichi annasiiha seejjote diinete yinannirichi seejjote yiniya nasiha yaa mayaate ikhlaasu shay mittoricho xirritti assine loosi'neemmo looso qulqulleessi'ne ka'ne mootichinke widira nutsu assi'ne aa nasihate yaa. Qulnaa liman tini diine seejjo ikkituhu tini diine seejjitto ikkituhu ayeraati? Qulnaa liman ayeraati hanni kulle yannara qaala lillahi leallahano maganoho hiikkiteeti diine seejjo ikkitahu roduuwa'ya seekkitine macciishshe maganoho addiinu nasihatu lillahi yaa annasihatu lillahi yinannihu lemisaale tatadammanu ila amreyn lame coyti amadara dandaanno ko baachoya umihu al-ikhlaasu ibaadatan lahu ibaadate yinanniricho ceammanniricho salaaten saggandeemmoha lawa assi'neemmo sadaqa zaka u'neemmo ibaadate yinanni ibaadate yaa hattee ibaadate yinanniricho wo'mankaricho hiissirate ikhlaasul ibaadati lillahi mootichinkewa nutsuhu assine nutsu assine qulqulleessirate yaa magano assi'neemmoricho u'neemmoricho nutsu assine qulqulleessine ayera uurate mootichinkera uurate mite laankiti dagmu ashshahaadatu lahu masakkarate ayeti mootichu mittoho kalaqaanchoho razzaaqaanchoho aanchu isooti ho'laanchu isooti duniyateno akhirateno xaqqamaahu godda'aahu ayeti mitto mootichooti yine ka'ne iso mooticho mootinsi'nihunna woy magansi'nihu eega assi'nanni ibaada dagmo qulqulleessine nutsu assine mootichinkera shiqisi'nummohu gedensa ashshahaadatu masakkarate lahu isira ma bilwahadaaniyya mittichoomasi isi mitticho Gooddanyu dinosi, jaalu dinosi, amsaalu dinosi, iso lawaahu dinosi. Tenne kayinni mittichoomasi wahadaaniyoomasi egensi masakkarate yaa. Wahadaaniyoomasi mayinniti masakkarreemmo? Birubuubiyyatihi. Rububiyya sinniya. Rububiyya yaa kalaqoomasi aancho ikkasinni ho'laancho ikkasinni mittoho aanno isooti mittoho ho'laahu isooti mittoho labballo labballo callaa mittoho meento meento callaa mittoho karsiisee labbaahano meyaatano mittoho labbaahano meyaatano ho'laa konne wo'manka assaahu ayeti Allah subhaanahu wa ta'ala iso callaati konne aasi rubuubooye ma woyim masinni amma'na hasiissaanke andi. Fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi. Uluhiyyomasino yaa uluhiyya yaa ibaadate yinanniricho ceammanniricho ayera assirate Allahara assate yaa. Ilaah uluhu ለምሳሌ ተውሂድ ሩቡብያ፣ ተውሂድ ኡሉህያ፣ ተውሂድ አስማኢ ወሲፋት yine sasewa beenkoonni hakkee uluhiyyooma rububiyya sifa asmaa sifaatooma tittirosi babbadosi Sheeki Ustaaz Jamaal Allah agarosina isi lowonta tittiranno'ne toohidu zarfeetina. Xa kayinni ani koyicho hadiisu giddo daammohu maati rububiyyoomasinna uluhiyyoomas uluhiyyate yinannirichi ibaadate yinanniricho ceamitto lawannoricho wo'manka ayera assate ilaahira Allahara assate yaa. Konninniiti bichooma masakkarakkiitiya. Wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Allah subhaanahu wa ta'aala Quraanisi giddo xaqqasinohu xiqise no. Hattino xiqise maati? Asmaa'i su'muwasinni su'muno noosi, sifaatu noosi. Su'mu noosi, sifaatu noosi. Sifaatete yinanni su'mana su'mu ለምሳሌ አላህ yineemmo Al-Aziz, Al-Rahim, Al-Ghafuur, Al-Waduud honsayina honsu su'mi Allah subhanahu wa ta'ala kitaabu giddo dirrinohu no. Hakkunni roore isi callu afino ikkino su'muwano isira noosiya. Tennenni kayinni mootichanke hiissate qulqulleessate xalashshate tenne amma'nate. Wosifaatihi sifaatesi yaa Allah subhanahu wa ta'ala wossafino sifaate yaa. Tenne sifaatera wosaxiyya ikkate yaa. Allah subhanahu wa ta'ala Quraanu giddo ma yaanno? Anga heerasiiti ammalakkataahuma Allah subhanahu wa ta'ala. Hatte xa lemisaale shii'ate yineemmore xa gobbankera e'e hamaanootete arraamadda hadhaari mayitanno Allahu mawjuudu bila makaani yitaa. Maganu hee'rannoho Maganoho baachu dinosi. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanichi giddo cooranni Arrahmaanu alal arshi istawaati yaannoho Allah subhanahu wa ta'ala. Allah arshete balayeti ka arshi balay no. Ye Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanis giddo coora yannara insa kayinni mayitanno Maganoho baachu dinosi yita. Qur'aanu giddo Allah subhanahu wa ta'ala Arrahmaanu alal arshi istawa yaanna insa kayinni baachu dinosi yite ka'e Magano ta'xilenna assite ka'e Allah subhanahu wa ta'ala isi wossafino sifaatenna su'muwasino Allah subhanahu wa ta'ala intina wodhinoricho asmaa'u sifaatete giddo nooricho loworichinni fultanno yaa. Kaya konne ikka dihasiissa. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanasi giddo gallatsino garin worino garin haare harate yaa. Lillaahi yaanno seekkitine macciishshe roduuwa'ya koye. Wa asmaa'ihi wa sifaatihi mootichu sifanna asmaa'isinna sifaatesi masakkarakkiiti yaa. Maganoho addiinu nasiha lillah wa likitaabihi addiinu nasiha lilkitaab hiikkeeti kitaabeho dagmo nasiha ikkahu addiinu nasiha diine seejjooti ayera lillahi mootichaho walikitaabihi kitaabahuna kitaabaho yineemmoti lemisaale an tu'mina amma'nakkiiti bianna haadha alqur'aan kuni qur'aanu kalaamullahi allaha qaaleeti ikkite ka'e amma'nakkiiti azza wa jalla huruufuhu wa ma'anaahu harfesino ikko harfeno ikko ma'anasi turgumesino ikko ay qaaleeti allaha qaaleeti huruufesino harfesino alif baa taa saa yineemmo harfe mitte quraanuuti umise ayewi dagginote allahawi dagginote yine ka'ne amma'nankeeti wama'anaahu turgumesino yaa takallama bihi haqiiqiyya halaalunni ikkino coorinoha Allah subhanahu wa ta'ala halaalaanchunni coorinoha ikkinohano amma'nankeeti yaa وتلقاه الجبريل من الله عز وجل ونزل به على قلب النبي صلى الله عليه وسلم ليكون من المنذرين بلسان عربي مبين konne kayinnina nabiyyu Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyichinkewa Jibriili amma kayinnetenni. dirrise kae Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyichinke qalbira worinoha ikkino Qur'aana Maganuwiichinni dayinoho yine ka'ne amma'nankeetiya. Hakkee yineemmote lemisaale Qur'aanu hajajannoricho hajajama, Qur'aanu giddo nooricho loosa, Qur'aanu ho'lannoricho ho'la, Qur'aana akabbara, Qur'aana qara'a. Tini kayinni maati? Nasihatu likitaabihi yinanniya. Hakkee ikkino daafira roduuwa'ya seekkitine anewa higgine macciishshe'ya. Addiinu nasiha seejjote diinu ayera lillaahi Allahara walikitaabihi kitaabisira inna lamenta la'noommo yaa mootichu yaa ikkiro qaxxaayetenni rasuulehonna a'immatete hiitto ikkaharo la'nammo geeshsha faasil wonuwaasil.